Ugasam pay ngarud daydiay ni Talyasi. Adi la ti problemak tatta nga aldawen. Oo. Sa! Nagpuskol ti ugingnan. Nagrigat nga ikkatanata, baak. Ngem ata pay kuayo. Ata pay pagbombaanyo, nakarigrigat nga bombaanata. Bassit lang ti maiwawarna nga danum. Isu ngarud, awan naobrakon gapu dita. Halina at magsaya, dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidiyan na si Baak at Andres. Ay, apo. Rumar nga danumnan. Ay, ay. Sabana. Sakit-sikitko, no, pa. Ano, madalusan na ito. Hala. Ay, apo. Umobra ka. Ano ngarud tatta? Nay? Ay, apo. Sano maugasan natoy, mamudanum. Oh. Apay, papanam? Boy, buludak la koma ti bisikleta ta adda la papanak. Diay Baguio ti pagbulodam, idiay Burnham, ta adu ti papaabanganda nga bisikleta diay. Bisikleta, kunam met. Apay, papanam ya? Diay taltalon, kita man no adda pay danumna taltalonko. Ay, kasdiay. Adi ni, adi nalabaga, adi pay la ti gamitem. O, sige. Thank you. Ti sabana. Sisabanan, wala nga ta dakkel tuyay. Nga. Bak, ano, imo mo katantanom mo, di papanak no ato mo ti sakaya mo, eh. Ti bahala ka met tin, ah. Problema met atan. Dumagdag ka pa ti problema, kikita mo ti problema ni, awan ti danum, kasanok nga maugasan ato, ki. Dapat lutoy kam dama. Bak, kasano ngarud nga makatayo ato ni ki? Sabog met ti daligna ni, kasano ngarud? Sakto la kaniam ata, sabog met latta ngiwat mo. Sabog met latta ngiwat mo. Dalig la ta pagtutungtungan, napan man di ngiwat kam. Kunkuna la, adiay. O, adi ni, adi green tea laeng. Palapal na pay, makaungit sa amin ti animal. Bulod lang. Atoy! Atoy ti bagbagak. Atoy ti pakadanunan atoy. Gura pay ket no, di no nga Bisayas atoy. Okay. Nya, ti. An-anusa lattan, uray kastoy. Bagay mo, boy. Ngem no mapukaw mo ata, bayadam, ah. Ibagkatko, uray di ti nga ti kataltalonan, narigatan, no ibatik pay di igid-igid, baka laenda pay. Di bali nga sika ti takawendan, wag lang ata nga bike. Baka pangbabaem pay met ata, Mike. Baka dumagas ka pay met diay arimaem. Apay ka mga takawendak? Apay, nyaak, gold? Uy, ata ngipin mo, kitam na eh. Medyo go-golden. Ag-toothbrush ka man, no kasti sabam. Di man muya nga kasi ti natibay nga ngipin. Ay, bagbagada nga Golden West. Golden West? Baka dapat ti Golden North na ata. Family nawen, hotdog nga tumangken, ammok ti angotna, itlog nga nalabaga. Ne, agkadua manen a di dua nga mullugen, ah. Tan, bak, adda papananta. Huh? Sakay kan. minute. Ukis ti sabam, kasla ka la pusa nga sumait. Apay, papananta manen? Ammom met, pusa nga makasasawan. Kan, sumurotka. Pira diay papananta. Maymayat no sika ti kakaduak ket. Atoy ta latta ti awisim ni, adu pay aramidek. Delikado no ata kaduak. Baka no mabulilyaso met ata. Apay, awan ti tiwalam ti itsurana atoy? Ammona ar-aramiden atoy, basta isurom. Wen! Nagsao pay lang met atoy nga baklog met. Sika garud ti kayatko nga kadua, ta adda pang-akit ti babai. Ukis ti sabam, ania ti pinagkitam kaniak? Puta? Madi. Ngem puklong. Puklong, puklong. Luglugikto pay ta ulom. Inka latta diay papanamon. Apay, madim kayat ti pera? Nalag-an lang ti aramidenta diay. Atoy latta ti awisim ni, ta no agkakuarta met. Nagsulpong met ti a. Apay, isuna ngamin ti tudtudom. Sika garud ti kayatna diay agpatrabaho. Imbaondak lang ittoy. Ay, kasdiay a. Mabalin nga duakami ngarud, ta no adda ti tagiyawat kuno ka. Ni, ay, di siak met ti naawanan ti trabahona. O, idi tallotayo lattan, ta no naparpartak ti trabaho. Man? Dua lang ngarud ti kailanganda, apay nga ipapilitmo pay laeng ata? Ket agmalmalasakitak lang met kaniana ata, uray kaskasano ket kumita met. Isu pay a. Ania ngarud maaramidko, no dua lang ti al-alaenda nga agubra. Apay, ania ti patrabahoda aya? Agikabitta lang kano ti kua, ti silaw-silaw diay kaykayoda, diay kua, igid-igid ti balayda. Agikabit. Baka sabali met nga kabit ata ibagbagam a. Mapan adian, boy, sakto. Asidegda agsina diay asawanan. Siak latta ti awisimon, no madi kayat ni Baak. Wow. Nagimpis met ta rupamon, George. Aray ko. Dina kayat nga kadua ti baday. Di pay kayat ta dati guapo nga kaduam. What? Hiyang-hiya naman yung mukha ko sa mukha mo, boy. Itong itsurang to, posible naman ako nga madadali to. Eh, di wow. Si Baak lang naman ang mahina rito. Okay, si sabam, tabyogeng kansan. Baak, nagimas atoy gayam kaduam. Nagimas nga papispisan. Ammom man nga kaskastoy atoy. Uray kaskasta nata, nasimpit atoy. Gagangay lang, mapagmahal ngarud. Takit din. Apay madi mangaibati ata? Siguro adda relasionyo, a. Relasion nga ibagbagam? Bummulod la bisikleta, ta adda papananna, pangkano di taltalonda, ta kitanna italtalonda, no adda pay danumna. Ni, apay nagaddayo mo ti pagbuludanna man? Ki awan met agpabulod di ayandan, di asideg nga karrubana, ngamin, dagiti binulodna idi, inlakona. Sus, sika, padasim nga ilako ata, madi agparaparang kaniakon. Oo. Sa, haan mo nga palpabulod ata, baka no ilakona. Ilako? Adu kami ti ammo nga trabaho tattan, isu nga adu ti ammo nga pagkakurtaan. Ah, kasdiay a. Idi wow. Sika, mate, inka ketdi diay papanamon, ta no adda ti maaramidmo, kini, aldawin ni. So, ah. Ay, bye ka! Sublem! Kasi sabam, no ilako mata, hantingan ka. Ah, boy. Anta na. Ugasam pay ngarud daydiay talyasi, adi la ti problemak tatta nga aldawen. Sa! Nagpuskol ti ugingnan. Nagrigat nga ikatanata, baak. No mata pay kuayo. Ata pay pagbombaanyo, nakarigrigat nga bombaanata. Bassit lang ti maiwawarna nga danum. Isu ngarud, awan naobrakon gapu dita. Oo. Tay latta diayen, di pagtrabakuantan, ta agkakuartata pay. Bay-am atan. No kuanto atan, no agkadanumkayo. Boy, atoy ni dadanumna. Nay, wamo lang. Ay, da. Oh. Ipapilit na apo. Down. Talaga nga nagpigsa ti tamam ya, boy. Adda mo gayam pusityo. Parigrigatan pay lang isarilim ti agbomba. Takit din, sakay na. Isa pa. Ha? Lalay nga. Ti sabam, madi midungdung paratoy. Lalay nga pag-drive, boy. Awan pay putotko, awan pay kasukatko. Ay! nagsilingen. Unayen, boy. Nagsiling met ti motormo. Met aya. Ata ti gamgamitam? GR4 ceramic coating. Unayen. Mabalin pay gayam ti panglugan atoy four wheels. Nagmayaten sika. Pagagatangan mo ti kasta, boy? Magatangmo atoy diay TikTok, Shopee, Lazada. Maibus ngaruden, Niki. So, gumatangakto manen. Maymayat pay no gumatangka ti kastoy, ti gatangem, agdi buy one, take two, buy one, take three, ta mas makatipidka diay. Ngem mabalin uray maysa lang kasta? Mabalin latta. Nagmayaten ni sika. Nagsiling na, eh. Gumatangakto man met ti kasta. Uy, kitam ni ati luganko. Kasla barbalo latta kanayon. Nagsiling ni. Dim la unay igganan, magasgas. Nagarteka met, tay. Mamangmanga lang met ti